Aferin Ateş, aferin. Bölge tehlikeli. Tahliye için hadi hazırlanın. Bu adam yalnız değildir. Eminim başkaları da var yanında. Komutanım, müsaade edin devam edelim. Buraya kadar gelmişken bitirebiliriz. Emin misiniz? Komutanım, Derman da o ateşi alacağı da buralarda bir yerde. Pis kokuları buraya kadar geliyor. Tamam. En ufak bir riskte hemen tahliye ediyorsunuz orayı. Anlaşıldı komutanım. Yavuz nerede kaldı? Az önce konuştum. Gelmek üzeredir komutanım. Nazlı, bir de canım ne çekti biliyor musun? Ya anne ne olur artık canım bir şey çekmesin. Avokado. Canım avokado çekti. Hadi kızım, bir koşu gidip al tamam mı? Hadi. Avokado mu? Hı. Anne saat kaç ya? Ne avokadosu, şaka mısın sen? Hem sen hiç avokado yedin mi ki? Olsun. Aman canım sana da şaka yapılmıyor. Ya. Aa, kim bu saatte? Bilmiyorum ben bakarım yaz. Bayağı güzel. Geldim. Kim o? Polis etrafını sarıldı. Gerçek evlilik teklifi aldım. Ne? Gel çabuk gel. Ulan inanmıyorum. Ay bakayım. Çok güzel ya. Ya benim de sana haberlerim var. Ne oldu? Babam ateşi okeyledi. Açık seçik okey verdi. Ya süper. Aa, apartmanı ayağa kaldırdınız. Geçin içeride barışın. Kızım gelirken bir elma soyup getirsene. Canım çekti. Ay Allah'ım her şeyi istiyor. Her şeyi yiyor prensesimiz. Yürü. Bir şey var mı? Henüz yok. Sadece bir sokak kaldı. Oraya da bakalım sonra ayrılırız. Tamamdır. Komutanım, kusura bakmayın biraz geç kaldım. Önemli bir şey yok ya. Ufak bir işim vardı hallettim. Komutanım nasıl geçti? 10 numara. Sağ ol. Ne iş çeviriyorsun lan? Komutanımla aramızda ya. Ha, şimdi öyle oldu ha. Nedir durum? Mekan boş komutanım. İstihbarat yanlış galiba. Babam kuru sıkı sallamaz. Vardır bir bildiği. Taramaya devam ediyoruz. Komutanım, özel kuvvetler komutanımız hatta. Hemen bağlayın. Odamda görüşeceğim. Emredersiniz komutanım. Hemen geliyorum Yavuz. Planlama yetkisi. Emir komuta sende. Emredersiniz. İHA'larımız daha ne kadar havada kalabilir? Yarım saat kadar. Sonrasında yakıt ikmali yapmamız gerekecek.
Komutanım gelen var. Kodumuz neydi? Engerek komutanım. Engerek unsurları. Konuşan Kartal. Gelen var. Engerek unsurları. Hemen geri çekilin. Çok yakınınızdalar, yaklaştılar. Komutanım 2 oldu. Ne ikisi? 3, 4. Nereden çıkıyor lan bunlar? Kaç kişiler? Şimdilik 4. Hemen boşaltın orayı. Çok yakınınızdan bir yerden çıkıyorlar. Büyük ihtimal bir yeraltı tüneli. Engerek 1. Gördüğünü indir. Hepsi silahlı. Emredersiniz. Gittikçe kalabalıklaşıyorlar. Komutanım. Hemen çıkmaları lazım oradan. Hemen çıkın oradan. Engerek unsurları. Nereden çıkıyor lan bunlar? Nereden çıkıyor? Engerek 1. Koru onları. Fark edildim. Burayı terk etmek zorundayım. Uygundur. Araçta buluşalım. Geliyoruz. Ne oluyor? Niye ayaklandınız? Aniden 7-8 kişilik bir grup çıktı. Tahliye etmeye çalışıyoruz komutanım. Etrafımızı sardılar. Kapana kısıldık. Hadi Yavuz. Hemen çıkın. Emredersiniz. Engerek unsurları. Araca ulaşabilecek misiniz? Deniyoruz komutanım. Aracı patlattılar. Aracı patlattılar. Güvenli bir yer bulun hemen. Destek çıkıyor. Tamam komutanım. Koş. Size en yakın zırhlı ve mekanize unsurlara haber veriyoruz. Komutanım. Siyahlar ateş açabilir. Olumsuz. Siz de zarar görürsünüz. Önce güvenli bir yer bulun. Komutanım. Ne kadar sürer buraya gelmeniz? Yarım saat 45 dakika. Hava aydınlanana kadar orada oluruz. Tamam. Sıkıntı yok. Dayanırız biz. Yanınıza ekstra mühimmat alın. Orada işimiz ne kadar sürer bilmiyoruz.
Acele edin hadi. Neredeler? Şuradalar. Şu binadan ateş ettiler. Bu zevki tatmak ister misiniz ateşim? Bunlar benim için fazla gürültülü der. Peki, müsaadenizle. Komutanım nedir son durum? Sıkıştılar. Biz hazırız. Helikopterin hazırlanmasını bekliyoruz. Ateş, Fethi, Eylem. Ne olur biraz daha dayanın. Dayanın. Yavuzlar geliyor. Hadi biraz daha dayanın. Sıkıntı yok komutanım. En fazla burada şehit oluruz. O da canımıza minnet. Fethi. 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 Ateş! Fethi, Eylem! İyi misiniz? Ses verin! Cevap verin! Komutanım, avcının olduğu yeri roketlediler. Fethi! Fethi duyuyor musun? Fethi cevap ver! Cevap ver! Komutanım, İHA'mızın geri dönmesi gerek. Hemen yeni bir İHA gönderin. Hemen! Engerek biri tam ekran ver. Erman. Helikopter hazır komutanım. Hadi çıksanıza. Ne bekliyorsunuz? Ölmüş müdür? Ne fark eder? Ölmüş olsa bile Türkler illaki gelip cesetlerini alacaklardır, değil mi?
Gelecekler diyorsun yani. Gelecekler. Geldikleri zaman eğlence başlayacak zaten. Gelsinler. Hayatlarındaki en büyük yenilgiyi almak için gelsinler. Hadi herkes işinin başına. Eylem sakın çıkma. Fethi'ye bakmam lazım. Sakın Eylem sakın. Olduğun yerden kıpırdama, çıkma dışarıya. Hayır bırak beni, Fethi'ye gitmemiz lazım. Eylem dışarı çıkarsan bir sürü adam var, öldürürler seni. Ateş, Fethi'ye bakmamız lazım. Eylem o senin sevgilinse benim de kardeşim. Sakın çıkma, sakın. Ya öldüyse? Öyleyse. Ölmemiştir. Ölmemiştir, ona hiçbir şey olmaz. O başının çaresine bakar. Avcı o, tamam mı? Avcı. Ona hiçbir şey olmaz. Sabret. Bekleyeceğiz burada. Tamam mı? Dışarıya çıkmayacağız. Sabret. Sakın yerinden kıpırdama. Tamam mı Eylem? Sakın yerinden kıpırdama. Geminin Türk karasularına girmesine az kaldı. Güzel. Görsün bakalım Türkler Medusa neymiş. Nasıl ondan sonra nasıl toparlanacaklar onu merak ediyorum ben. Ne yaptınız? Biri öldü. Diğer ikisi hala canlı. İyi. Uğraşsınlar bakalım. Nasıl olsa ölecekler. Bana bak. İkisini de gebertin. Hava aydınlanmak üzere. Bunlara desteğe geliyorlar. Agahanoğlu da gelir işte. Ne güzel. Hepsini bir arada paketlersiniz. Peki ne yapacağız şimdi? Eğer haber uçurdularsa askerler gelebilir. Ya F-16'larla buraya havadan saldırırlarsa? 3 askerleri elimizde burada. Sence vurabilirler mi burayı? Kendi ayaklarıyla ecellerine koşuyorlar desenize. Gelsinler. Gelsinler de görsünler bakalım. Zaten bizim gemi kara sularına girdikten sonrasının pek bir önemi yok. Gerekirse burayı da yakar yıkar gideriz. Ama lütfen Sayın Ateş'im. Yakıp yıkma işi benim. Daha yeni başlıyoruz. Evlenme teklifi etmişti bana. Hayır dedim. Öyle. Şimdi bunları düşünme sırası değil. Keşke buradaki ben olsaydım. Dayıoğlu, beni zıvanadan çıkarma. Şimdi sırası değil bunları düşünmenin. Bir insan niye sevdiğine hayır der ki?
Eylem. Bana bak bana. Bak. Ha? Dilinde tüy bitti. 2 saattir aynı şeyi söyletip duruyorsun bana. Bunları düşünme. Şimdi sırası değil. Daha da kötü yapıyorsun kendini. Her şey iyi olacak. Kurtulacağız, çıkacağız buradan. Yani sorun ne olursa olsun cevap evet olmalı bence. Tuzlu uzatır mısın? Evet. Benimle ölür müsün? Evet. Benimle evlenir misin? Evet. Hepsi evet olmalı. Tamam. Düşünme bunları şimdi. Evet komutanım. 2 askerimiz bir de istihbarat elemanımız hala orada. İkisi iyi durumda. Birisi ağır yaralı. Ya da şehit olmuş olabilir. Merak etmeyin komutanım. Ne pahasına olursa olsun onları oradan çıkaracağız. Emredersiniz. Ateş duyuyor musun? Komutanım. Telsizlerin, kameraların bataryaları bitti. Komutanım duyuyor musunuz beni? Ateş sesin gelmiyor. Anlaşılmıyor Ateş. Komutanım. Komutanım. Telsizlerin, kameraların bataryaları bitti. Komutan... Bitti. Şarjları bitti komutanım. İyi bile dayandı. O ikisini bulmamızı emretti Ateş'e. Her yere, her taşın arkasına iyice bakın. Bulunca gebertin ikisini. Gözünüzü 4 açın. Haydi.
yapma dur. Bu asker daha ölmemiş. Yaşıyor. Yaşıyor. Asker ölmemiş. Gebertirler. Ne bekliyorsunuz o zaman? Gebertin gitsin. Buraya kadar. Eylem. Sıksana kafasını, hadi acele et. Zevke. Ne oluyor lan? Bu taraftan. Yürü, dağılın. Fethi. Bunlar yürek yiyip mi gelmişler ya? Bırak oynasınlar. Üçünü bir arada gebertirler. Hem fazla yer kaplamamış olurlar. Nerede kaldınız ya? Öldüm meraktan. Tamam. İyi misin? Daha iyi günlerim olmuştu. Çıkacaksın. Tamam. İyi misin? İyi misin? İyisin ha? Kavuşmanız bittiyse yanınıza geliyorum. Burası kalabalıklaşmaya başladı. Şimdi!
misin? Ben iyiyim. Dışarıdakilere bakın siz. Sayıca çoklar. Dayanamayız böyle. Buraya kadarmış. Bitirelim şunların işini artık. Sesler. Geldiler. Bizimkiler geliyor. Hem de öyle böyle değil. Kardeşim, sık dişini. Hiçbir şey olmayacak, hiçbirimize. Buradan sağ salim çıkacağız. Aha. Davetsiz misafirlerimiz de geldiler. Giriyoruz. Girelim komutanım. Yüksek girişleri severiz. 2'ye ayrılıyoruz. Tahir sen benle kal. Diğerlerini koridor açacağız. Emredersiniz komutanım. Keşanlı, avcıyı bulun. Sonra da bunların gizlendikleri yeri buluruz. Anlaşıldı. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Dayanabilir misin? Yanlış soru Ateşem. Ben değil. Onlar dayanabilecek mi? Ne yapacaksın? O kadar oyun oynadıkları yeter değil mi? Biraz dışarı çıkıp oyun bozanlık yapayım diyorum. Siz burada kalın efendim. Gelin bakalım, gelin. Gelin. Komutanım, her yer tuzaklı. Dikkat edin. Anlaşıldı. Tahir dikkat et. İyi misin? İyiyim komutanım.
Nerede bunlar? Şimdi! İyi misin avcı? Komutan, iyi misin? Komutanım. Bura nasıl? Bura acıyor mu? Yenge. Burası? Evet. Bura? Ah! Komutanım kırık yok ama 9 edelenmesi var. İyisin. Normal. Biraz ağırlık kaldırdım da. Aşık, çok vaktimiz yok. Omzumuza alalım. Keşanlı nerede kaldınız? Avcıyı aldınız mı? Geliyoruz komutanım. Avcı iyi misin aslanım? Sağ olun komutanım. Dayanamam. Bu böyle olmaz komutanım. Şu minik kardeşimiz bizi aratsa mı? Saat 12 yönünde. Çık altı bina atış serbest. Anlaşıldı. Güle güle. Derman. Allah kahretsin. Bakalım şimdi ne yapacaksınız komutan? Duyuyor musunuz beni? Kulede arıza var. Burası cehenneme dönecekmiş gibi bir his var içimde. En azından beraber yanacağız. İçim rahatladı. Çaylan, hakkını helal et kardeşim. Helal olsun komutanım. Sana bir düğün salonu borcum var. Buradan çıkarsak en kralına tutacağım, söz. Dur hele dur, acele etme. Şuradan bir sağ salim çıkalım. Belki çifte düğün yaparız. 3 düğün bile olabilir. Belki de 4 olur. Komutanım etrafımızı soruyorlar. Aşık, bir kere de iyi bir şey söyle ya. Tik. Tak. Tik. Tak. Tik. Tak. Tik. Tak. Tik. Tak. Buraya kadarmış komutan. Bakalım buradan nasıl çıkacaksınız ha? Herkes içeri. Herkes içeri. Mühimmat bildir. 3 şarjör. 3 şarjör. 2 şarjör. 3 şarjör. 2 şarjör. 4 şarjör. 4 şarjör. Çevre kontrolü.
Saat 2 yönünde 5 kişi. Saat 3 yönünde 4 kişi. Saat 7 yönünde 6 kişi. Saat 5 yönünde 4 kişi daha. Saat 8 yönünde 6 kişi. Saat 9 yönünde 6 kişi. 11 yönünde 5 kişi. Daha önce söylemiş miydim? Neyi komutanım? Komutanınız olarak sizinle yan yana mücadele etmekten ne kadar gurur duyduğumu. Biz de sizin gibi bir komutanımız olduğu için gurur duyuyoruz. Bugün burada ne olursa olsun kanınızın son damlasına kadar savaşacağınızı biliyorum. Buradan ya zaferle çıkacağız ya da şehit olacağız. Kana kan, dişe diş.